الأكمل حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم على رسول كتابنا وسوسا إلى أرقد بالله المسلمين والأسلام أحمد بن أحمد ومن يسمى مسلم الإسلام زين الدين محمد الرعب من رسول الله الشيخ ولا من رسول الله الباني رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله الكرامة والبارك العالم رب العرب لما ربي وكعبة رسول الله رسول أبو من وشيخنا وخلل وسنة سمة والمؤمنين أولاد أنا من جنود وعلينا ولا ذريتنا إلى ملك من الله سبحانه الله رمضان وسمة العلم وسنة عجم لله حضرتنا بالفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط المصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لكل حرف كتبت بدل بدين ودين الله عنكم من جاء من سنة سبحانه وتعالى المقدرين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال أبو درداء berkata Abu Darda radhiyallahu anhu man ahabba yadkhul jannah wa huwa yadhhak falyakun lisanuhu daiman radbun bi dzikrillah. Berkata Abu Darda radhiyallahu barang siapa suka dia masuk surga dalam keadaan gembira ayadhaka ayatabassam. Barang siapa menghendaki masuk surga dengan gembira, maka hendaklah lidahnya itu selalu basah dengan zikir kepada Allah. Maka hendaklah lidahnya itu selalu basah dengan zikir kepada Allah. Wa qala ma wajadtu ibadatan asbal sadri wal afdala min majalisin zikir. Berkata Abu Darda radhiyallahu anhu, tidak aku dapati ibadah yang paling melapangkan dada. Tidak aku dapati ibadah yang paling melapangkan dada dan yang paling afdal kecuali majelis zikir. Majelis zikir, majelis ilmu, majelis ibadah. Itu majelis yang paling melapangkan dada. Jadi dada kita ini hendak tenang, dada kita ini hendak nyaman, dada kita ini hendak lapang, atau ujar sidin pikiran kita supaya nyaman, hadirilah itu majelis zikir. Majelis yang paling afdal, maksud paling afdal itu yang paling banyak pahalanya itu majelis zikir. Jadi ketenangan itu, ketenangan, kegembiraan, kelapangan dada itu didapat di majelis zikir. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Wa qala man lam ya'rif ni'matallah alaihi illa fi mat'ami wa masyrabihi fa huwa qalla 'amaluh. Barang siapa tidak kenal nikmat Allah atasnya, apabila orang itu kada kenal nikmat Allah, cuman ia tahu nang masalah nikmat itu makanan dan minuman dan harta. Kalau orang itu terbatas ia memandang nikmat masalah makanan, minuman, berduit, bisi jabatan, bisi pangkat. Kalau itu nang dipadahkan nikmat, maka faqad qalla amaluh, maka sungguh sedikit amalnya. Kenapa? Karena ketika mereka kada ada makanan lalu ia koler beribadat. Ketika mereka kada ada minuman lalu mereka koler beribadat. Ketika mereka kada ada harta lalu koler beribadat. Kenapa? Karena pandangan ia yang nikmat itu makanan, minuman, harta, pangkat, jabatan. Kalau orang ujasin memandang nikmat sebatas itu, qalla amaluh, pasti amalnya sedikit. Wa hadara adabuh, dan hadir itu ujar sidin adabnya orang ini ujar sidin lakas disiksa. Kalau batasan nikmat itu di pintangan makanan, minuman, pakaian, harta, jabatan, pangkat. Nikmat itu kan nang sebenar-benar nikmat itu yakni iman lawan Islam. Kalau kita sudah diberi Allah iman, diberi Allah Islam, berarti kita dapat nikmat.
Wa qala kam min ni'matillah fi arqin sakinin, berapa banyak nikmat Allah itu fi arqin sakinin, pada urat yang tenang. Nikmat Allah Ta'ala itu jadi sehat tuh, nikmat Allah. Apalah artinya pangkat, jabatan misalnya banyak, tapi bapaknya kita kadang nyaman berpenyakit dan kalau sudah kita berisi penyakit macam-macam, kita hendak makan yang nyaman itu ngalih. Penyakit bertumbuh misalnya asam urat, kolesterol, kencing manis, hendak makan manis kali, hendak makan kena jerohan kali, makan daging kali, pokoknya makanan yang nyaman-nyaman kita ngalih kalau sudah berisi penyakit kita. Wa qala la tafqahu kullal faqihi kullal fiqhi hatta tara lil qur'ani wujuhan wa hatta tamqutu kullan nas fi janbillah thumma tarji ila nasiba takunu laha asyadda maqtan. Tidaklah alim seseorang tersebut sehingga ia melihat bagi Quran itu wujuhan, ada beberapa jalan, dan sehingga ia benci kepada seluruh manusia ketika ia memandang Allah Ta'ala, kemudian ia kembalikan kepada diri engkau bahwasanya fatakunul asyadda maqtan, ketika kita sarik lawan orang menjadi sedih, lihat juga diri kita. Boleh jadi sifat yang ada pada orang itu ada pada kita juga. Kita nih sarik lawan orang, boleh jadi sifat yang kita sarik lawan orang itu ada juga di diri kita. Nang berhak kita sarik itu jadi sebenarnya diri kita sendiri. Wa qala min fikri rajuli rabbuhu fi ma'isyatihi, setengah daripada alimnya seseorang ribquhu fi ma'isyatihi, ribquhu fi ma'isyatihi, nyamannya pada urusan rezekinya. Wa qala ittaqullah wa hadharun nas fa innahuma raqibu dhahral ba'irin ila adbaru wa la dhahra jawadin ila aqaruhu wa la qalba min illa kharabuh. Takwalah kamu kepada Allah, takuti berkawan lawan manusia, karena mereka itu tidaklah mereka menunggang punggungnya binatang, ila adbaru, suatu saat mereka berpaling dari binatang tersebut. Bisa saja binatang itu dijadikannya alat, apabila ia sudah sampai binatang itu kena ditinggalkannya. Dan wala dhahra jawadin, atau ia menunggang kuda, illa afaru, bisa aja kena kudanya mereka sembelihkan dia, padahal kudanya itu nang menyampaikannya, tapi kudanya bisa disembelihnya. Illa afaru illa dabahu wala qalba mu'min illa kharabu, atau tiadalah mereka bakawan lawan kita, bisa ia merusak hati orang beriman, illa kharabu, kecuali ia akan menghancurkan hati-hati orang yang beriman. Wa qala dirwatul iman as-sabru lil hukmi wa ridha bil qadari. Puncak daripada itu iman, sabar kita dengan hukum-hukum Allah dan ridha dengan takdir Allah. Puncak daripada iman yakni sabar itu dengan hukum-hukum Allah dan ridha kita dengan takdir Allah. Wa qala ittaqu firasatal ulama fa innahum yanzuruna bi nurillah alladzi yaqdhibullahu fi qulubihim ala alsinatihim. Hati-hati kamu, takwalah kamu kepada firasatnya para ulama, karena mereka itu memandang dengan nur Allah yang Allah lontarkan pada hati mereka itu ala alsinatihim, melewat lidah mereka itu. Yaqdhibullahu fi qulubihim ala alsinatihim. Wa qala ya habbada naumul akyasi wa iqaruhum.
hai orang-orang ya habada, hai orang-orang yang beruntung. Sekarang naumul akyas wa ibtarum, orang-orang pintar sekarang mereka sudah tidur. Wa ibtaruhum, mereka sekarang sudah ibtaruhum, berbuka. Ada mencari orang pintar sekarang ini ujar sedikit sulit. Kalau memintari itu banyak. Kalau orang pintar naumul akyas, orang pintar itu sudah banyak guringan. Karena banyak akhir zaman orang pintar karena guring, mereka kada daging hendak berisi pendapat, mausulahkan apapun mereka sudah kada kawal lagi. Kenapa? Karena pendapat mereka sudah kada dituruti orang. Lalu diibaratkan naumul akyas, orang pintar-pintar itu sudah guringan. Orang pintar itu banyak. Ada tapi kada dipakai orang. Jadi sama diibaratkan oleh sahabat Rasulullah Abu Darda, orang pintar itu sudah guringan. Wa qala walikulli jamma'in fagirin fahu ka'annahu majnunun yara ma indanas wala yara ma indah. Celaka bagi seseorang yang ketujuh mengumpulkan hartanya seolah-olah dia orang gila. Ada orang biasa mengumpulkan harta kada ingat di waktu, kada ingat di hari. Seolah-olah orang gila, yarama indanas wala yarama indah, inya melihat apa yang ada di sisi manusia. Ada orang yang mencari ujar sin, kenapa inya mencari? Karena inya melihat orang yang sugih pada inya. Lalu inya bagawi bahiman, kada melihat ma indahu, apa yang ada pada inya. Caka ia melihat apa yang ada pada inya hidupnya syukur. Tapi karena melihatnya lawan orang lain, terlihat orang yang sugih pada inya, lalu ia mencari itu bahiman. Ayum kinu liwasli laili bilan, sampai bagawi itu ujar sidin malam bersambung lawan siang. Wa yalihi min hisabin walidin wa adzabin syadid, akhirnya ia dapat wailahu min hisabin walidin, dan akhirnya dia mendapat hisab yang keras dan adab yang bersangatan. Wa qala Abu Darda, berkata Abu Darda radhiyallahu anhu, akhafu alaikum syahwatan khafiyatan fi ni'matin mulhiyatin, aku takut ujar sidin atas kamu semua ada syahwat yang tersembunyi ketika kamu dapat nikmat mulhiyatin yang melupakan kamu kepada Allah. Berapa banyak orang dapat nikmat nang lupa lawan Allah. Ada yang diberi nikmat harta lalu lupa lawan Allah. Kenapa? Ketika ia diberi Allah harta, hartanya itu tidak digunakannya untuk taat kepada Allah. Berarti ia dapat nikmat tapi lupa lawan Allah. Berapa banyak orang diberi Allah kesehatan, tapi kesehatan itu tidak digunakannya untuk taat kepada Allah. Berarti orang itu dapat nikmat, tapi nikmatnya itu melupakan ia lawan Allah. Berapa banyak orang dapat nikmat, tapi ia lupa lawan Allah. Aku takut ujar sini, ada lawan kamu semua, ada syahwat yang tersembunyi gara-gara dapat nikmat kamu itu lupa lawan Allah. Wa dzalika hina tashba'una min ta'am, seperti orang itu ketika mereka kenyang daripada makanan itu nikmat. Tapi ketika mereka kenyang ia lupa taat kepada Allah. Hina tasma'una minal ta'am wa yatajawa'una minal ilmi, tapi wa taju'una minal ilmi, mereka kenyang dari makanan tapi mereka lapar daripada ilmu. Nang parutnya ketujuh kanyang tapi gawiannya kada ibadat. Itu ujar sidin orang-orang nang dilupakan ketika mereka itu lupa ketika dapat nikmat. Aturannya ketika kita dapat nikmat itu, kita itu makin bahimat, beribadat, makin bahimat menuntut ilmu.
kada ya tajawwa'una minal ilmi, parut kanyang tapi ilmu mereka itu lapar. Wa mara biqaumin yabnuna, pernah Abu Darda radhiyallahu anhu melewati orang membangun rumah. Faqala ya tajaddaduna dunya, ujar sidin kamu ini memperbaharui ini akan dunia. Wallahu yuridu kharaba, pada Allah menghendaki akan menghancurnya. Wallahu ghalibun ala ma arada, dan Allah mengalahkan apa yang ia kehendaki, dan Allah mengalahkan apa yang ia kehendaki. Kenapa ikam nujan sidin bahimat membangun rumah, pada rumah ini panjangan hancur, menhendak bahimat tu bahimat beribadah, bukan bahimat baulah rumah. Wa qala man lam ya'udda sabra liwajil umur ya'jizu, barang siapa tidak mempersiapkan kesabaran ketika sakitnya ini bermacam-macam perkara, ya'jizu, nih saya lemahlah ia. Tugas kita ujar sidin di dunia ini, ketika banyak masalah lawan kita, tugas kita yakni sabar. Kalau kita kadang sabar, ya'jiz, kita itu akan menjadi orang yang lemah. Wa qala mau'idatun badawatun wa ghablatun syari'atun, ada nasihat yang paling menyampaikan tapi orang banyak lupa. Mau'idatun balighatun wa ghablatun syari'atun, tapi orang banyak yang lupa. Kapa bil mauti wa'idhan, orang sering mendengar nasihat, cukup kematian itu sebagai nasihat, itu orang rancak ujar sini mendengar. Kafa bil mauti wa idan, cukup dengan kematian itu sebagai nasihat. Artinya nasihat kita sebenarnya itu ketika kita menghadiri orang mati, ketika kita menyembahkan orang mati, ketika kita ziarah kubur, ketika kita mengantarkan mayat ke kubur, itu sebagai nasihat bagi kita semua. Kita artinya apa, jangan mati juga. Kapa bil mauti wa idhan wa bidahri mufarikan, atau kita mendengar cukup zaman itu nanti akan kita tinggalkan. Al yauma fi dauri wa ghadan fil qubur, sekarang kita di dunia tapi besok kita dalam kubur. Ini nasihat ujar sidin kita sudah tahu semua, tapi ujar sidin ghablatun syari'atun, tapi lupanya kita lakas. Ghablatun syari'atun. Man aksara dzikral maut qalla farhuhu wa qalla hasaduh, barang siapa banyak ingat mati maka sedikit gembiranya dan sedikit sifat irinya. Barang siapa banyak ingat mati, sedikit gembiranya dan sedikit hirinya. Wa qala lahu Allah lana, pernah berkata mereka kepada sidin, doakan bang kepada Allah bagi kami, doakan bang kami. Qala la usinu sabaha wa akhaful gharqa, aku ni enggak bisa berkunjung. Akhaful gharqa, aku khawatir aku ni tinggalan. Kurang ni minta doakan kawan sidin, ujar sidin, aku ni kada bisa berkunjung. Aku khawatir aku ni tinggalan juga. Aku ujar sidin kada pantas untuk mendoakan engkau berataan. Aku gin ujar sidin kada bisa juga berkunjung. Saking sidin itu tawadhu'nya. Kada banyak orang-orang soleh ketika dibawai sembahyang istighosah minta hujan, sidin bapada aku kada kau umpat, aku khawatir ujar sidin, aku minta umpat hadir di situ bukan banyu nang turun tapi batu nang turun. Jadi ada orang-orang alim itu nang kayak itu. Kita pada perlu heran kenapa orang alim ini kadang mau bergabung, karena pandangan sidin nang kayak itu, ketawaduannya sidin. Aku aja sih nggak ada kau umpan.
Kalau aku umpat nih istighosah, bukan banyu nang turun tapi batu nang turun. Kada umpat. Ada juga orang alim itu, orang meninggal sidin kada bisa takziah. Kada bisa takziah sidin. Lalu ditakoni orang, kenapa nih kada bisa takziah orang meninggal? Aku ujar sidin, kalau takziah kena haur-haur bapandiran aja. Baca Yasin setumat bapandiran yang banyak. Aku jasin di rumah cukup membacakan Quran sahatam untuk nang meninggal, kan sama aja. Karena nang diharap mayat itu yakni kiriman-kiriman, bukan nang diharapnya itu kita takziah di situ. Kalau bang mayat itu harap kita takziah itu duduk berokokan misalnya, kada itu nang diharapnya itu bacaan. Jadi bacaan itu bisa di mana? Bisa di rumah. Jadi kita jangan juga ada seuzon orang itu kada bisa takziah, boleh jadi di rumah inya 5 kali khatam Al-Quran. Ada orang mesti kada bisa takziah, kalau di rumahnya membaca Quran 5 kali khatam. Mbah, kalau Allah 15 kali. Daripada misalnya apa? Daripada di situ dudukan sambil apa namanya? Sambil ayam niur itu sambil bebandiran. Orang sambil ayam itu sambil bacaan, bukan sambil badan. Aku arwahani hanya aja bebandiran aku meninggal. Aku aja sedih, ada kau umpat, aku nggak bisa juga konyong. Khawatir aku aja sedih tinggalam, artinya aku aja tinggalam juga, apa aja sendoakan ikam. Wa qala la yazalul abdu yazadu minallahi bu'dan kullama khasya khalqahu. Senantiasa hamba itu bertambah jauh lawan Allah manakala ia takut itu lawan makhluk. Senantiasa hamba itu bertambah jauh lawan Allah apabila ia takut lawan makhluk. Makhluk itu termasuk harta, makhluk itu termasuk miskin. Itu miskin makhluk. Apabila kita takut miskin, takut susah, takut lawan makhluk, itu berarti kita bertambah jauh lawan Allah Ta'ala. La yazadul abdu yazadu min Allah bu'dan kullama khasya khalqahu. Kenapa ini sahabat alim-alim? Karena bakawan lawan orang alim. Kalau kita ketujuh bakawanan orang main catur kan paling minim kita dapat istilah catur, kita dapat skak aman. Misalnya telajuk benteng, kita tahu kenapa? Karena ketujuh bakawan lawan bubuhan. Nang ketujuh bacatur. Kalau kita ketujuh lawan bubuhan pendoman, paling minim tahu kita dibalak 6. Karena kekawanan kita itu. Kalau kita bakawan orang alim, kita tahu juga istilah-istilah arti macam-macam. Kenapa? Kekawanan kita orang alim. Itu pun jelas bukan orang alim pada tahu dia apa-apa. Oh, barangkali ketika belajarnya pikirannya ke sana kemari. Lawas menuntut ilmu aja, tapi kada tahu dia apa-apa. Kenapa? Oh, barangkali bujur dia awakan di majelis ilmu, tapi hatinya kemana lah. Karena kita fokus hati kita itu ke lain, lalu kada paham apa-apa. Cakap khawatir kita tuh gini para hatan di majelis ilmu fokus khusus ilmu aja. Otak-otak kita itu tinggal di rumah. Karena apabila di rumah hanyar, jangan salah andap di majelis ilmu otak pikiran ditilam. Kan ngalih banan bipikir hendak guringnya. Anak kolon dulu kisah politik, takun politik terus wah ini baca kisah-kisah Nabi. Jadi ditakuninya Nabi-Nabi terus ditakuni tahun berapa lahirnya. Nah, jurang selamat wallahu alam sudah. Nabi-Nabi ditakuni mana tahu. Kini tahu Nabi-Nabi tapi enggak tahu.
anu bahnya Nabi Ibrahim itu umur meninggal berapa? Nah, orang selamat tempat. Kita tahu ya kan Nabi-Nabi itu kita ada tahu. Kadang-kadang kita tahu umur Nabi itu meninggal, anu umur berapa meninggal kada tahu juga kita. Wa qala inna la nabussu fi wujuh aqamin. Kami ini ujar Sidin tersenyum di wajah itu kaum, tapi wa inna qulubana tal'anuhum, tapi hati kami melaknat mereka itu. Kita kan kadang-kadang bisa awak bagaulan orang senyum ja pada hati sarik. Awak mengalun orang pina moha senyum menalun orang, tapi hati makam laun orang tal'anuhum, hati kita itu melaknat mereka itu. Wa qala wailun liman kadzdzaba wa aqqa wa naqadal ahda al-mautsika fala birra wala sadaqa wala sidqa. Celaka bagi orang yang berdusta dan durhaka yang membatalkan perjanjian. Wala birra wala sidqa, maka orang itu tidak ada kebaikan dan tidak ada sidqa kebenaran. Wa min karamati an wa kana yaqulu fi qasati ma'a Salman pasabbahat. Setengah daripada keramat beliau. Keramatnya apa? Keramatnya Abu Darda ini Sidin makan sepiring dengan Salman, pasabbahat lalu piring itu bertasbih. Sidin mendengar tasbih itu piring. Jadi Abu Darda ini punya keramat. Salah satu keramat beliau, yakni ketika Sidin makan lawan Salman, piring itu bertasbih. Wa kana yawman yuqahdu tata qadrin wa indahu Salman isami'a fil qadri sautan thumma irtafa'a bi tasbihin ka hayati sauti sabi. Ada Sidin satu hari menyalakan api di bawah panci dan di sisinya ada Salman radhiyallahu. Ketika itu ia mendengar panci itu bersuara, kemudian ia angkat, ia mendengar tasbih seperti tasbih suara anak kecil. Suman kafa'at summa raja'at makanaha, kemudian ia berhenti, kemudian kembali ia makana ke tempatnya. Lam yansab minha syai'un fa ajiba Salman wa qala undur ya abadada ila ma la yandur limithli. Maka ujar Salman, pandang olehmu hai Abu Darda kepada barang yang tidak memandang kepada seumpamanya. Qala amma innaka law sakatta la ra'aita min ayatil hil kubra ajwan. Ujar Abu Darda, cakap Salman, hai Salman, cakap ikam berdiam, jadi hatakan ya itu si panci tadi bertasbih, niscaya engkau melihat daripada ayat-ayat Allah yang lebih besar daripada tasbih itu ya. Cuma ikam sudah berbandir, cakap lihat hatakan dia. Warawa alaitu ibn Sa'din radhiyallahu anhu ba'di tabi'in qala ra'aitu Abu Darda radhiyallahu anda khala al-masjid wa ma'hu min al-atba'i mithla ma yakunu ma'a sultan. Dan aku lihat ujar sebagian orang tabi'in, Abu Darda itu masuk ke masjid dan sertanya ada pengikut seumpama pengikut sultan. Wahum yas'aluna anil ilmi, mereka menanyakan akan masalah ilmu. Wahum yas'aluna anil ilmi, Sidin banyak berisi murid dan mereka itu menanyakan lawan Sidin masalah ilmu, karena bidang Abu Darda ilmu, maka mereka nang takunakan masalah ilmu juga. Wa min syihi radhiyallahu yuridul mar'u ayyu'ta munahu wa ya'ballah illa ma arada. Menghendaki seseorang supaya diberikan apa kehendaknya, tetapi Allah enggan kecuali Allah memberi apa yang Allah kehendaki. Kita hendak A tapi Allah hendak B, maka B itu nang diberi Sidin. Kita minta lawan Allah nas'alukal afwa wal afiyah, kita minta afiat tapi ujar Allah lawan nang cocok lawan kami sakit, maka sakit itu nang diberi Allah. Kita minta lawan Allah supaya diberi Allah kekayaan, tapi ujar Allah ikam ni kada cocok kaya tapi ikam cocok miskin, maka Allah beri
memberi kita itu miskin. Allah memberi kepada kita apa yang Ia kehendaki, bukan Allah memberi kepada kita apa yang kita minta. Yaqulul mar'u faidati wa mali wa taqwallah afdalu ma mastafada. Berkata seseorang, faidati wa mali, aku hendak ya Allah hartaku, tapi ujar Allah, takwa kepada Allah lebih afdal daripada itu harta. Aku ujar Allah, ikam kada ku beri harta, tapi ku beri ikam itu takwa. Takwa itu lebih afdal dari segala-galanya. Kalau orang dapat takwa tuh para pejabatnya itu kada batahan korupsi. Kalau takwa itu lalu didapat oleh pejabatnya itu kada danang korupsinya, kada danang culasnya, kada danang curangnya. Kalau takwa itu didapat para pedagangnya itu jujur, kada mengurangi timbangan, kada mengurangi takaran, kada memunguli kita. Kalau takwa itu didapat misalnya tadi pedagang, kalau takwa didapat para pejabat, nah pejabatnya itu aman, kada batahannya korupsi. Takwa ini kan orang-orang aja yang dapat. Kalau yang bisa berkisah takwa itu banyak aja nih itu. Wa marida, pernah sidin sakit, pakai lalu mada tasakip, ini sakit apa? Mada apa yang engkau arit? Qala dzunubi, ujar sinang ko arit ni dosaku. Jadi penyakit ini ujar sini. Nang ko arit ni dosaku. Ada pengertian maksud dzunubi itu dosaku. Nang maulah aku sakit ini ujar sini gara-gara dosaku. Nang maulah aku sakit ni ujar sini dzunubi dosaku. Jadi dosa itu maulah membuat kita banyak berisi penyakit. Ujar agamawan banglah. Jadi ujar agamawan Islam, ulama Islam, nah maulah kita sakit itu karena dosa. Kila bama tastahi, ditakoni orang lagi apa nampen ini? Qala maghfiratu rabbi, nangku ingini ujase Allah maampuni dosaku. Qala anat ulaka tabiban, kami kiawakan dokter kah? Qala at-tabibu amradani, ujar sini nang maulah aku sakit ni dokter itu apa? Apa? Aku namanya mangio dokter, nama maulah aku sakit ini, iya dokter itu namanya kita kan aku. Walama ihtadara, manakala sidin parak meninggal, ja'ala yaqul, sidin mengatakan, man ya'mal limithli yaumi hadza, man ya'mal limithli saati hadhi, barang siapa beramal hari ini seumpama hari ini, barang siapa seumpama saat ini, man ya'mal limithli madja'i hadza wa nuqallibu afidatahum absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharum fi tughyanihim ya'mahun. Wa mata sanata 32, dan beliau meninggal pada tahun 32 Hijriah. Abu Dzar Al-Ghifari, kemudian ketujuh daripada sahabat Rasulullah dan wali Allah, yakni Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari Al-Abid Az-Zahid. Abu Dzar Al-Ghifari ini orangnya ahli ibadah, Az-Zahid orangnya zuhud, Al-Qanit orangnya Al-Qanit, yakni ahli ibadat, Al-Wahid orangnya ahli tauhid, Rabiul Islam orang yang keempat dalam berislam, Rafidul Azlam,
qabla nuzul syari wal ahkam. Orang yang meninggalkan menyembah berhala sebelum turunnya syariat dan hukum. Awwalu man hayyar rasul bi tahiyatil islam, dan awal orang yang memberi salam kepada Rasulullah dengan ucapan salam. Thumma ta'khudhu fil haqqi li a'immatil liwam wa la tabzuhu satwatul wulati wal hukam. Wa awwalu man takallama fi ilmil baqa wal fana, dan beliau ini awal-awal orang yang bicara masalah ilmu baqa dan fana. Wa thabata 'alal masyaqqati wal 'ana wa hafizal uhud wal wasaya. Beliau ini tetap di dalam kemusyakatan dan kepayahan, dan ia tetap memelihara perjanjian dan wasiat. Wa sabara 'alal mihani war razaya, dan ia sabar ketika mendapat ujian dan musibah. Wa khadamar rasul, dan ia berhadap kepada Rasulullah. Wa ta'allamal usul, dan dia belajar masalah usul. Wa nabadal fudul, wa qad qila atasub ta'alluhu an qalabati tawalluhi. Itadala nas birabdati dahran tawilan wa kana ta'tihil ataya minal umara fayarudduha. Itadala nas birabdati dahran tawilan, bajauh ia menjauhi akan manusia, artinya kesinin kada bagaulan urang. Wa kana ta'til ataya minal umara, dan beban umara itu memberi sidin ataya, macam-macam pemberian. Fayarudduha, semua pemberian penguasa itu sidin tolak. Sidin salah satu sahabat yang menolak pemberian para raja-raja. Jadi bila ada raja memberi apapun oleh sidin, fayarudduha, sidin tolak pemberian tersebut. Ya, ada juga yang menolak, ada juga yang mengambil. Jadi ulama itu masing-masing. Ada yang ada mau, ada yang mau juga menerima. Kedua-duanya bujur aja. Yang menerima bujur aja, yang ada menerima bujur juga. Apalagi bila kita kada menerima, jangan kita dicancangnya. Oh, jangan ambil aja langsung. Cuman tugas kita lah ketika memberi orang, jangan kita menganggap pemberian kita itu banyak, walaupun yang kita beriakan itu banyak. Tugas kita nih apabila memberi orang, jangan dianggap pemberian kita itu banyak, jangan membesarkan pemberian kita. Tapi ketika kita menerima pemberian orang lain, anggap pemberian orang itu besar. Seberapapun orang memberi kita, dianggap itu pemberian orang tadi besar. Tapi tugas kita ketika memberi orang, anggap pemberian kita itu kecil. Jangan terbalik. Kalau memberi orang duit 10.000 rasa banyak benar, kada. Tapi apabila kita diberi orang 10.000, kita anggap orang itu memberi kita banyak benar. Walamma mata ibnu Darrun, manakala mendengar anak Sidin yani Dar, marra ala qabri, Sidin melewati kuburan anak Sidin. Wa qala ya Darru, Abu Dar, ya Darru hai Dar, qad shaghalana al-huznu laka anil huzni alaika. Sungguh menyibukkan akan kami kesedihan bagi engkau daripada kesedihan atas engkau. La tashiri ma qultu wa makilalaka, dan aku kada tahu je apa yang aku kata dan apa yang dikatakan kepada engkau. Ma qultu wa makilalaka. Wa min kalamihi, setengah daripada perkataan beliau, taliduna lil mauti wa ta'muruna lil kharab. Kita ini ujar Sidin pacangan kemati, kenapa kita bahimat membangun nang pacangan hancur. Wa tahrisuna ala ma yabna, kenapa kita tomak padahal nang kita kejar itu akan hancur. Wa tahrisuna ala ma yabna,
Kita ini toma atas barang yang hancur. Wa tatrukuna ma yabqa, kita meninggalkan barang yang kekal. Kita bahimat ujar sidin mengajar dunia, kenapa kita kada bahimat mengajar akhirat. Ini ujar sidin rugi. Dunia yang kita kejar itu ini habis, ini hancur. Akhirat yang kekal itu kenapa kita kada hendak menyasahi. Ya paling minim 50-50 lah. Urusan dunia kita kejar, urusan akhirat kita kejar juga 50-50. Jangan sampai wajar sidin urusan dunia kada ingat waktu, urusan akhirat kada kita kejar apa-apa. Turun nama ya Pak. Ala habbadal makruhan al makruhan al maut wal faqr. Tapi banyak orang benci mati lawan hidup susah. Itu orang yang ada mau mati lawan hidup susah. Itu dua perkara yang dibenci orang. Al-makruhani al-mautu wal faqr. Wa qala nafsul insan matiyatuhu, nafsu manusia itu sebagai kendaraannya. Ilam yarfaq biha lam tablughu, apabila engkau kada sayang dengan nafsu tersebut, kamu tidak akan sampai akan dia. Nafsu manusia itu kendaraan kita. Apabila kita kada sayang lawan nafsu tersebut, kita pacangan kada sampai. Wa kana al-Mustafa lil Mustafa radhiyallahu anhu mulaziman, sidin ini melazimi lawan Rasul wa jalisan wa ala su'alihi wal iktibas minhu harisan, dan sidin ketujuan batakun lawan Rasulullah harisan tamak sidin masalah bertanya, walil qiyami ala mastafada minhu anisan selalu anil usul al furu', dan sidin selalu melaksanakan atas apa yang memberi faedah daripadanya sebagai teman menanyakan akhirnya masalah ilmu usul dan furu', wa an kulli syai'in hatta masal hasa, dan masalah apapun sampai mencapai batu pun sidin bertakun juga lawan Rasul, ya Rasulullah nang apa cara mencapai batu nang sesuai dengan syariat. Wa kana min akhwafil sahbi, dan adalah beliau ini sepaling takut daripada para sahabat, wa aktsarihim tafakkuran, dan sepaling banyak nang tafakkur pada masalah akhirat, wala dakhruqutan dighadin, dan sidin kada pernah menyimpan harta sidin sagan makan esok hari. Jadi makan itu apabila sagan hari ini sudah sagan esok itu kada ada. Itu untuk pribadi sidin. Tapi kalau anak istri karena kada sama dengan keimanan, itu tetap kita disuruh bersimpanan. Kalau Rasulullah sidin kada pernah menyimpan makanan untuk esok. Tapi kalau untuk anak istri sidin karena makam kada sama lawan sidin, itu ada sidin bersimpanan. Riwayat kita boleh bersimpanan harta itu cukup untuk 1 tahun. Bersimpan makanan itu. Kalau ada juga yang mengatakan boleh kita bersimpanan barang atau harta kita itu sekedar umur ghalib kita. Jadi boleh kita bersimpanan sekedar umur ghalib itu umurnya Rasulullah 63 tahun. Jadi kita bisa bersimpanan harta sekedar umur ghalib kita. Misal sekarang umur 40, berarti umur ghalib 63, berarti kita bersimpanan harta untuk 23 tahun. Boleh kita bersimpan harta 23 tahun itu. Kalau setahun kita perlu duit 100 juta, berarti kita bersimpanan untuk 23 tahun kali 100 juta. Itu yang kita simpan. Sagan bakal hidup kita selama 23 tahun. Kalau nang kuat yakin tadi ya makanan tadi kada bersimpanan sagan esok, misalnya hari ini sudah habis. Untuk esok bercari pulang bahasa. Kalau nang ada itu ya bukan tukang belta lah. Tukang belta itu nya bercari nukar kena baras sagan hari ini nukar baras, nukar kena sedikit ya sidin nukar baras, nukar iwa kadang-kadang. Tuh tukang beca dahulu pang tombah ini. Tukang beca wah ini kan tukang belta wah ini hampir-hampir bilang berisi HP berataan.
Apalagi tukang beca ini HP-nya aja Android, udah dia apa-apain. Termasuk sugih-sugih beratan juga ini sudah. Kisahnya aja tukang beca tapi nya sugih. HP-nya kadang-kadang Samsung. Kada tak lihat kan tukang beca itu HP-nya nambah ikat misalnya. Nambah ikat getahan itu misalnya kada ada lagi. Ini bilang Samsung itu nambah gambar itu. Wala ya'mur man hadama min dar sidin, kada memakmurkan rumah sidin yang sudah hancur. Jadi apa adanya itu Bang. Jadi kalau misalnya bedah rumah lawan sidin itu kada ada. Jika rumah sidin rusak sudah kada dibaiki sidin Bang. Wa yaqulu rabbal manzil la yad'una nuqimu bihi illa qalilan. Kada lawas lagi uja sidin kita menempati rumah nang ada ni pajangan kita meninggalkan juga. Kita cari sahabat nang lain, ada nang sugi sahabat lain seperti Abdurrahman bin Auf, nak umpat situ aja kita makamnya. Jangan nang ini jono rumah apa adanya, nang bocor kada dibagi lalu misalnya kada apa jangan meninggal juga. Oh jangan, kena anak bini hamok. Kita makam nang itu anak bini bang sama kadanya makamnya lawan kita. Abu Mata sanatan wa qila dzalika. Abu Hurairah setengah daripada sahabat dan wali Allah yakni Abu Hurairah Abdurrahman Abdu Samsin. Naran Abu Hurairah itu ada mengatakan Abdurrahman nang bujur Abdurrahman lah atau Abdu Samsin atau dzalika arifun man sakana suffah minal qanatini wa man nazalha minat tariqina wa kana ahdah kalamil fuqar. Beliau salah satu orang yang alim daripada orang-orang fakir dan miskin. Sabara alal faqr syadid ata'adda bihi ila dhillil madin a'rada an warsil asjar wa jaril anhar. Sidin ini kada ada waktu lagi hendak bata tanaman pepohonan. Saking sidin ini orang yang sabar atas kefakiran yang bersangkutan sampai membawa kepada sidin a'rada anin warsil asjar. Sidin itu kada ada waktu hendak bertanam pohon, kada ada. Jadi jaka hendak berkebun Abu Hurairah itu kada ada waktu. Wajaril anar atau mengalirkan sungai, boleh irigasi wa muhal latatil aghyar atau bakawan yang melupakan lawan Allah sidin itu kada ada waktu. Hendak bakabun aja sidin kada ada waktu. Wa zahada fi lubsil lini wal harir. Sidin zuhud pada masa memakai pakaian yang lumut atau sutra apa awada min hukmil khabir. Wa qala na sya'tu yatiman wa hajartu miskinan wa kuntu ajiran li ibnati Ghazwan bi ta'ami batni. Aku ujar Abu Hurairah lahir dalam keadaan yatim dan aku ini hijrah terkumpul orang-orang miskin dan anakkulah aku ini menjadi buruh bagi ibnati Ghazwan dengan untuk menutupi makanan di perutku wa uqbati rahli wa ahaddu bihim idza raqibu wa ahtatibu idza hum nazalu. Gawian aku ini ujar sidin mengikuti dengan mereka itu apabila mereka berkendaraan dan aku mencari kayu bakar idza hum nazalu. Apabila mereka turun aku gawian mencari kayu bakar. Walhamdulillahilladzi ja'ala dina qiwaman wa ja'ala Abu Hurairah imaman. Segala puji bagi Allah menjadikan agama ini sebagai imam dan menjadikan Abu Hurairah sebagai imam. Wa qala ibnati la talbisi dhahaba akhafu alaiki al-lahba. Dan sidin berkata kepada anak perempuan sidin, jangan kamu memakai emas, aku takut alaiki atas engkau nanti al-lahab menyala-nyala.
Ujar Sidin, jangan engkau memakai emas. Anak bibinya Sidin juga kada dibariakan Sidin memakai emas, padahal kan boleh aja. Tapi jangan ada Sidin, aku takut atas engkau nanti menyala-nyala. Wa qala Habib Tuan Mustafa khamsata jurabin, aku menghafal daripada Rasulullah ada 5 wadah besar. Ratu mina jurabain, nangku keluarkan cuma 2 wadah aja. Jadi ilmu-ilmu apapun itu ada lawan Abu Hurairah. Aku dilajari Rasulullah ada 5, 2 nangku keluarkan. Lau akhratu salisata wa rajamtumuni bil hijarah. Jikalau nang ketiga wadah nang di ilmu nang dilajarkan Rasulullah kepadaku itu la rajamtumuni, ini saya kamu akan merajam aku. Jadi ilmu rahasia itu ada. Ilmu rahasia itu ada. Jaka bahasa kita ini ilmu pamungkas itu ada. Rasulullah itu sahabat itu dijulungi Sidin ilmu berata. Ilmu pamungkas itu masing-masing. Tapi kebanyakan ilmu pamungkas itu dijulungi Rasulullah kepada itu Sayyidina Ali. Lalu turun kepada keturunan Sayyidina Ali sampai dikatakan oleh Ali Zainal Abidin, jikalau ilmu nang ada lawan aku ini aku padahkan niscaya kamu mengatakan aku ini penyembah berhala. Jadi itu ilmu ada. Jadi kalau ilmu itu sampai kalau Syekh Muhyiddin Ibn Arabi Sidin mengatakan, aku jadi ada bisi ilmu, dan ilmu boleh ku sampaikan di tengah orang banyak. Ada juga ilmu kudus boleh ku sampaikan kepada orang yang tertentu. Ada juga ilmu itu nang boleh ku sampaikan ujar Sidin kepada sebahagian orang. Ada ilmu nang kada boleh ku sampaikan lawan siapapun. Sama kitab Sidin itu ada kitab Sidin kawa dilajarkan ke orang lain, orang banyak. Ada juga yang dilajarkan ke tertentu, ada juga untuk pribadi. Dulu biar pesawat dilajari abah guru itu ilmu, artinya cukup untuk nang dilajari Sidin. Lawan kuitan pun kada boleh disampaikan ilmu itu. Ulun alhamdulillah dapat ilmu itu, artinya untuk pribadi ya. Naran pribadi itu kan kada boleh diketahui orang. La rajamtumuni, jikalau ilmu ini ujar ilmu nang ketiga ini ku padahakan wadah nang ketiga ini ku padahakan la rajamtumuni bil jarah. Wa qala julasaullah wadan ahlul wara waz-zuhdi, nanti orang yang duduk lawan Allah besok hari di kiamat orang yang wara dan orang-orang yang zuhud. Orang-orang yang wara dan orang-orang yang zuhud itu kena sekedudukan itu dengan Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sahbihi ajma'in. Wa fana karim ya rahman rahim ya maulana ya mujib hadrana ghib. Tawassalna ilaika bil habib bil hajatina wal muslim wa rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam esoklah sampai puasa 6 kita libur sementara sampai puasa 6. Jadi hari raya sehari tambah 6 hari. Jadi kawajaban beli kampung. Kalau yang mudik anak beli ke mana ada nangka berangas beli ke berangas kawa itu